10.070. Berapa lagi? Wih, sobek-sobek sudah. Oi, tukang. Ngapo kau ni? Dak lemaknyo ni, Bang, bersin dak jadi ni. Baru bersin dak jadi, lah ngeluh. Mak mano yang sudah deket, yang sering jalan, tapi dak pernah jadian? Eh, tuo bape ini? Bukan, kau ngapo bersin-bersin tu? Kucing anggoro aku nak, Bang. Bulunyo rontok galo. Anggoro, anggoro, anggora. Kau pulo, dak tau galak bepeliaroan. Yo dirawat lah. Mahal, Bang, ngerawat kucing tu, Bang. Kau tu pulo dak pernah ngecek IG @piwi_petshop. Di situ pet shop yang murah terbesar terlengkap di Palembang. Abang, aku dak pacak ke IG, cuma pacak buka Friendster, Bang. Lari lah, keras batu ni.